Bangladecór misal lo, Bangladecór mazé zendilla zulúm óiye, 10-20 bosór inor mazé honó zulúmor intehá no accíl. Alhamdulillah, kessú maincé nizor sina lagai diyóre, zettór mazé laimmé, bicí mora no foré, házar házar mazé mora no foré, házar házar maincótti lou féla no foré. 300-400 maincé sina lagai diyóre lou zettór mazé félaiyé, Allah subhanahu wa taala tarár tokdiroré bodoli diyé. Aijja tará zulúmottí amonor mazé aiccé, alhamdulillah. Toi ibá óilde dolil. Aijja ótolla buli Ruáingar koumoré hoóidde, Ruáinga koumoré hoóidde, fith diyóre tuáñra añára házar házar lou félai fariyum, honódin azadi no fariyum. Azadi honódin no faiyum. Hár hálotor mazé sina lagai diyóre lou féla foribó. Sina lagai diyóre tuáñra lou féla, bicí cóhid ówa no foré, bicí mora no foré. Ótolla buli añí fura Ruáinga koumoré yiánor dawot didde, ziín hás goríyoré kemor mazé asó, 12-13 lakor mazé 3 lak jowan asó, 3 lak jowanor mazé sirif 10,000 mukholis jowan ókkol Arkanor mazé gólogái Mog loiyóre lorai goríballa, jihad goríballa. Incá Allah, 3,000e sina lagai diyóre lou félaiyum, ar 7,000 incá Allah baki táibo. Ya 4,000 baki táibo, 5,000 baki táibo. Ek dók cóhid óiyum de, ek dók moriyum de. Ar ek dóke Mogore céc gorí félaiyum. Mogore, Mogor nam nicán mitai félaiyum Arkan zominottí. Ótolla buli, Ruáinga koumoré, hás gorí ziín niki kemot asó, onorá dawot de jowan ókkol, eklasor sáte onorá ziín mukholis ókkol asó, iín lami aiyó, uin no, banauti ókkol no, banauti Ruáinga ókkol no, ziín niki lou félaibo buli aiyóre, lou félaibo buli hoilé aiyóre, oinno ekkán moksod gorózore hásil goríballa iín no. Bolke uin ziín mukholis eklasor sáte 50 lak koumoré basaiballa erada loiyóre aibá, híinoré mataidde. Aiyó onorá 10,000, 10,000, 15,000, 20,000 gólogái Arkanor zominor mazé añárar fúañti join óiyóre lorai gorógái Mog loiyóre. Endilla añí student ókkol, Ruáinga student ókkol, tuáñrare yó zanai. Tuáñrattí zani rakón sa, corom háya gorón sa, fucá no bekkún, NGO-r fisé duñri duñriyóre fucá hamon, fucá hamaile azadi no faiyum, dec no faiyum. Dec faiballa buliyóre, hár hálotor mazé zendilla niki añárar Bangladecór báiyainde kurbani diyé, ibár misal lo tuáñra. Ótolla añí Ruáinga koumor ziín student asó, onoráre yó dawot dir. Onorá aiyóre ziín NGO-r mazé ham gorór, NGO-r tara azadi loiyóre nizor decór mazé ham gorógái, nizor decór azad gorógái, nizor decór azadir kúcbu loiyóre, azadir kúci loiyóre nizor decór mazé ham goríballa toiyari goríyoré eçé aiyó. Toi añí endilla ki hoóde Bangladecór zibá niki ehón mehénnot goríyoré, sina lagai diyóre, ze tará gulamittí, zulumottí neeliyóre ehón kúcir niyác lor, onoráre mubarakbad dir. Allah taala onoráre muúmikká zindigi kúcir sáñte nizor decór mazé goríballa toufik douk.